Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boże, Stworzycielu ludzi, ład we wszystkim zaprowadzasz. Każesz ziemi rodzić płazy i gatunki innych zwierząt. Często większe od człowieka, są posłuszne jego woli. Chciałeś bowiem, aby zawsze były wszystkie mu poddane. Obroń, Panie, nas od grzechu. Niech odstąpi zła pokusa, która chce się wkraść w uczynki i bezładem zatruć życie. Daj nam cieszyć się nagrodą. Udziel darów swojej łaski. Rozwiąż pęta próżnych sporów i zacieśnij więzy zgody. Spraw to, Ojcze miłosierny, który razem z Twoim Synem i Pocieszycielem Duchem władasz czasem i wiecznością. Amen. Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym, Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Pan go ustrzeże, zachowa przy życiu, uczyni szczęśliwym na tej ziemi i nie odda go w moc jego wrogów. Pan mu pomoże na łożu boleści, podczas choroby poprawi mu posłanie. Mówię, Panie, zmiłuj się nade mną, uzdrów mnie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Mówią o mnie ze złością moi nieprzyjaciele. Kiedyż wreszcie umrze i przepadnie jego imię? A ten, kto mnie odwiedza, mówi puste słowa. W sercu swoim złość gromadzi i rozgłasza ją, skoro wyjdzie za drzwi. Szepczą przeciw mnie wszyscy, co mnie nienawidzą i obmyślają zgubę. Zaraza złośliwa nań padła. Już nie wstanie ten, który się położył. Nawet mój przyjaciel, któremu ufałem i który chleb mój jadł, piętą we mnie godzi. Ale Ty, Panie, zmiłuj się nade mną. Dźwignij mnie, abym im odpłacił. Ja po tym poznam, żeś dla mnie łaskawy, że wróg mój nie będzie nade mną triumfował. A Ty mnie podtrzymasz dzięki mej prawości i na wieki umieścisz przed Twoim obliczem. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, aż po wszystkie wieki. Amen. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uzdrów mnie, Panie, bo zgrzeszyłem przeciw Tobie. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Bóg jest dla nas ucieczką i siłą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Niech jego wody burzą się i kipią. Niech góry się zachwieją pod jego naporem. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Nurty rzeki rozweselają miasto Boże. Najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg w nim przebywa, a ono się nie zachwieje. Bóg je wspomoże o świcie. Zaszemrały narody, wzburzyły się królestwa. Zagrzmiał głos Jego i rozpłynęła się ziemia. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana. Zdumiewające czyny, których dokonał na ziemi. On
uśmierza wojny aż po krańce ziemi. On kruszy łuki i łamie włócznie, a tarcze ogniem pali. Połóżcie temu kres, a we mnie Boga uznajcie, wywyższonego wśród narodów, wywyższonego na ziemi. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, Panie. My, którzy jesteśmy mocni w wierze, powinniśmy znosić słabości tych, którzy są słabi, a nie szukać tylko tego, co dla nas dogodne. Niech każdy z nas stara się o to, co dla bliźniego dogodne, dla jego dobra, dla zbudowania. Przecież i Chrystus nie szukał tego, co było dogodne dla Niego, ale jak napisano, urągania tych, którzy Tobie urągają, spadły na mnie. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga. I przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chrystus nas umiłował i przez krew swoją uwolnił nas od grzechów. Pan ujął się za nami, pomny na swe miłosierdzie. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan ujął się za nami, pomny na swe miłosierdzie. Niech będzie błogosławiony Bóg, który łaskawie przyjmuje prośby potrzebujących i napełnia łaknących dobrami. Z ufnością skierujmy do Niego nasze błagania. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie.
Ojcze nieskończenie dobry, prosimy Cię za cierpiącymi członkami Twojego Kościoła, za których Chrystus, jako nasza głowa, złożył na drzewie krzyża doskonałą ofiarę wieczorną. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Obdarz więźniów wolnością, oświeć niewidomych. Weź w swą opiekę sieroty i wdowy. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Przyoblecz wszystkich wiernych w swoją zbroję, aby mogli stawić czoło zasadzkom szatana. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Panie, w godzinie naszej śmierci bądź nam litościwy, abyśmy wytrwali w wierności do końca i w Twym pokoju zeszli z tego świata. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Wprowadź zmarłych do światłości, w której mieszkasz. Niech się radują oglądaniem Ciebie na wieki. Okaż nam, Panie, swoje miłosierdzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, nasz Ojcze, daj nam mądrość płynącą z krzyża, abyśmy, pouczeni przykładem Twojego cierpiącego Syna, zawsze byli gotowi nieść Jego słodkie jarzmo, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.